Шубашкар хулы пилихширалы шул тулдарне халласа те банк ядарлы кемлюкшагаларна. Вижи деньгили хукшана, вижи бине яхна хатерленем. Укшан малды енче, Рашей герпне врнаштарны тебір енче, Шубашкар хулын илемлі вырынесем. Чуваш пашалық академии драма театре, администрации шурче, Успени храме Шавенбеге хула негисленне шулада балыртым. Специалисем балыртны дырық шак кемілікша сувенир, евер булса хулари илемлі вырынесем бірге азайлдерсе дыры. Коллекционер зенеде бағалық бегі зықландаре. Рашей банге білдеріне дырық тенген евырыжы, бұдыр бір грамытларақ, тұғыр жер шерімбілікіміш пробылывыл.